Takulandirani pano pa Samaveta YouTube channel ndipo mu nkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu msiku la lero ndiyokhuza bungwe lija la CDED kapena kuti Center for Democracy and Economic Development Initiative limene linachitisa msonkhano Thursday lapitali mu mzinda wa Lilongwe kumene zokambirana zawo zazikulu zinali kupempha Profesa Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wemwe wangosankhidwa kumene pa zisankho za pa 16 September. Ndipo chimodzi mwa zimene bungwe lapempha Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akhazikise masiku 30 amene aonesese kuti anthu onse amene anali mu administration ya Dr. Lazarus Makikafe Chakwera yemwe ndi mtsogoleri opuma yemwe waluza masankho apa 16 September akakhale atazionesera yekha komanso kupereka katundu yense yemwe akusungira yemwe ndi katundu wa boma. Ndipo katundu yemwe akuyenera kuperekedwa ndi katundu yense yemwe ali pansi pa boma, monga katundu ngati nyumba za boma, galimoto za boma, ndalama zonse zomwe zili za boma ndi chilichonse chimene chinapezedwa mosaloledwa chimene chili pansi pa boma. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti izi zichitike mu masiku 30 ndipo anena kunena kuti ofesi ya president ikayamba kugwira ntchito kutsatira kukulumbisidwa kwa Profesa Arthur Peter Mutharika pa 4 October lino, ofesi yawo ichite zimenezi ndikuti ichite declare masiku 30. Ndipo adawonjezera kunena kuti onse amene akwanise kupereka zonse zimene ndi za boma pa masiku 30 Profesa Arthur Peter Mutharika akuyenera kuti akhululukire anthu amenewa ndikuti onse amene akanike kuchita izi mu masiku 30 akuyenera kulandira chilango monga mwalamulo. Ndipo bungweli lidapitirizanso kupempha kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akhazikisenso masiku 60 amene ndi masiku amene akhale akuchita force kunena kuti ndalama zonse zimene ndi zobisidwa zikuyenera kuti zibwezedwe, zonse zimene zili m'mabanki komanso kuti asinthe currency ndi cholinga chonena kuti ndalama zonse zasungidwa m'mabanki komanso malo osiyanasiyana zikakhale worthless. Pempho limeneli likupempha kusintha kwa ndalama muganizo loti Profesa Arthur Peter Mutharika mu 60 days imene angakhazikise azasinthe currency ya dziko lino ngakhale makaka a ndalama ya dziko lino ndikuti ndalama imene ilipo pano ichite expire ndi cholinga choti anthu onse amene aba ndalamazi asazigwirisenso ntchito. Ndipo izi zikuchitika kuphatikizirapo kuti anthu amene asunga ndalama zimene adasiya mabanki a mdziko muno ngakhale mabanki omwe ndi amayiko akunja. Bungwe la CDED lidapitirizanso kunena kuti administration imene ikhale ikusankhidwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika ionesesenso ndi kuyika pa mtima pa nkhani yofuna kukonzanso ku nkhani za migodi. Ndipo adapitiriza kunena kuti administration yomwe isankhidwe ikuyenera ichite cancel ma contract onse amene adasayinidwa mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Komanso adapempha chinthu china chachikulu kunena kuti pakuyenera kuti pachitike fresh inquiry yokhuza ngozi imene inachitika pa 10 June mu chaka chija cha 2024 mu nkhalango ya Chikangawa kumene ndege idasowa ndi kupha mmodzi yemwe adali vice president wa dziko lino pamodzi ndi anthu ena 8 amene adali kugwira ntchito zintchito za boma. Bungweli lapitirizanso kupempha chipani cha DPP kuti ulamuliro wawo uchitenso restructure kapena kuti kukonzanso company ya Salima Sugar Company Limited ndikuti muzofuta zonse zimene zili ku Salima Sugar Company azikonzedwe mu ulamuliro wawo ndi cholinga choti sugar akakhale opezeka kwa Amalawi onse. Ndipo adawonjezera kunena kuti akuyenera kuti boma liyike ndondomeko zina zimene lizikwanisa kubwerekesa ndalama ku makampaniwa komanso kuti akachite cancel ngongole zina zimene zinatengedwa kunja. Ndipo Namiwa adawonjezera kunena kuti nzika za dziko lino la Malawi zikuyembekeza komanso kufuna boma limene likhale serious muzochitika zawo za zinthu ndikuti pakuchita zinthu ngati kutreata anthu asakondere anthu ndikuti asakhalenso anthu amene akhale akuyang'ana za matumba mwawo koma ayang'ane zosowa za Amalawi ndikuti Amalawi akapindule ndi usogoleri umene ungakhalepo ndi cholinga choti usogoleri umene ungayendese bwino anthu ochuluka akakhale nawo trust ndikuti akakhale akuyendera limodzi ndi zofuna za Amalawi. Ndipo iwo posiriza adapitiriza kunena kuti ndondomeko kapena ma steps amene bungwe lawo la CDED lapereka ndi zovuta inde komano akupempha boma la DPP kuti lizitengere serious zinthuzi ndi cholinga chonena kuti zinthu zambiri za boma
zikakhale zitabwezeresedwa ndikutinso amalawi akakhale ndi chikhulupiriro ndi usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. So nkhani imene tayifotokozayi ndi imene tafotokozera kale kunena kuti bungwe la SIDET lapempha zinthu zingapo zimene boma la Profesa Peter Mutharika mosogozedwa ndi chipani chija cha DPP kuti ino azichite. Monga takamba kale kuti bungwe la SIDET lapempha 30 days 30 days zimene cholinga chake nchonena kuti onse amene adaba katundu yense wa boma akhale atamubweza mu 30 days, ndipo ngati apange izi motero lili boma likupemphedwanso kukhululukira anthu otero. Koma anthu onse amene akwanise kusunga katundu wa boma kufikira 30 days itatha, anthu amene akapezeka kupyolera mukafukufuku wa boma ndikuti anthu amene akuyenera kuti alandire chilango monga mwa malamulo. Apemphanso chinthu china chimene akuti 60 days imene akupempha kuti Profesa Peter Mutharika akhazikitse masiku 60 amene akhale akupanga kauniuni komanso kusanja protocol ya currency kuti currency isinthidwe ndi zina zotero kuti anthu onse amene adasunga ndalama zawo zikakhale zopanda kanthu. Chinthu china chimene adawonjezera ndikupempha kunena kuti boma likhale serious komanso kuyikapo chidwi pa nkhani ya migodi, kunena kuti migodi kunalowa chipolowe kapena kuti kunalowa chisawawa mu nthawi ya ulamuliro wa Makekafe Chakwera, ndikuti ma contract onse amene adasainiridwa mu nthawi ya Dr. Lazarus Makekafe Chakwera achitidwe cancel, ndikuti nso pakhale kauniuni wina wa momwe ndalama komanso migodi imayendesedwera kumeneku, ndipo ngati pali corruption pakuyenekanso zinthu zina monga malamulo zisatidwe pa nkhani imeneyi. Adawonjezeranso kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika achititse inquiry yofufuza nkhani ya malemu Dr. Saulos Chilima zokhuza imfa yawo pamodzi ndi anthu ena 8 amene adafa pa ngozi imeneyi. Mukufotokoza kwawo afotokoza kunena kuti mu nthawi ya Dr. Lazarus Chakwera ulamuliro wawo sunali serious ndi nkhani imeneyi, choncho akupempha Peter Mutharika kuti akhale nayo serious ndi kuti achite kafukufuku ndi kupeza chenicheni kuti chinachititsa ndi chani, chifukwa kuti amalawi ochuluka akufuna atadziwa za momwe zinakhalira kucheka ngawa zokhuza ndege imene idagwa. Komanso nkhani ina imene ndi imene adamalizira nayo imene adapempha ndionera kuti kukuyeneka kuchitike restructure ku company ya Salima imene imapanga sugar, kunena kuti kuli zingapo zoyeneka kuti ziyang'anidwe bwino ndi cholinga kuti so company ichite ensure kuti sugar akupezekera amalawi onse. Ndipo posirizira penipeni adapempha kuti usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ukhale serious muzochitika ndi kuti amalawi akakhale ndi chikhulupiriro pa usogoleri umenewo. Choncho okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa video yathu ya msiku lalero, ndipo mu video ya msiku lalero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti tenso upasirani na ma videos amene tikukonzerani pano pa Zapereka YouTube channel. Osewala kuchita comment in comment section kuti timve maganizo anu za momwe mwayionera video iyi.